What a woman can do, a man also can do. Reta emabere aa na mama, twende torigi chibesa tomotomere. Okay. Nyatichi, nyatichi, inchuo gocha ng'umbu. Inche tikwakobekera amache ime. Konya gwakora egento kwarokora? Omanyete nki egento nkere nakoteba gento keke, omanyete riria riria twabwate issue naye riria twamanyete iga abwo, omanyete nagete. Omanyete buna riria kwang'iranerete bobe yaani mpaka nkaigwa inki bono nakora ekero narenge nere agontogonyera inche. Aya lakini omanyete rituko riria nere nkongecha pi. Konyora twaumanire na omogaka, bono naki naigwerete obororo, naki nabiyoberete bono narenge gosaba amabera. Sawa nakwabire. Ore sure? Simanyete baba omanyete. Nasimanyete. Ekemanyererio. Nakwabeire ekemanyererio. Eki nakio egento kigianchani bamwakora rituko riria. Bono ngateba, goika nche ngotebie confirm gose bado nobeti. Bono twasabetie okwabera, nakwabire. Sawa naende. Alafu naende, omanyete nechete nkaenyeria ngateba, eywo buna nagokwanirete igaa, naende nagocha gwakonya mama chigasi inche ntaba isiko iga iga, nabo omogaka totari binto baranse gosibia. Bono nateba bono ndacha nkokwanere bobe iga ogechiwe omanye goteba rende nkoenda ore ng'a okobera na mama. Yaya mara tinkoenda buna aye. Yaya. At least bono omoyo one oigure. Omanyete egento gianchandire gianchandire, mpaka nateba mpaka rero ngoteba.